mahsanih, Sises ahpw mahsanihong irail, Ngehi me pilawahn komour, mehmen me kin kohdo rehi solahr pahn men mwengehla, oh mehmen me kin pwoson ie solahr pahn men. Kaping sarawi ong Sises Krais, pwongkin soangen mwomwohdiso koaros, sang lapalap, lehkihwei nei kak souleng. Me pahn kak pwukoa ong rasero, wiliandi wahnpoaron en mwomwohdiso. E wia ieu pakair, ansou kis me kumwail pwehki pweise mwahl, sahsi en wia niu. Pwulopwul lao me sahsi wia niu. Me wadekohng sahsi wasahn, sang nan ei sahsi me kaweid. Me sansal nan Korint keieu, irelaud 11, iretikitik 23 lel 26. E mahsanih, Padahk me I koasoiong kumwailehr, I alehsang rehn Kauno, eri iet duwe. Kaun Sises, ih ko me ketin pangpangala oh doula oh kohla. E ketin kapila wai ieu, kapin kalahngan kihong Koht, ketin kihsang pilawa mahsanih, Iei werei met me I kihong kumwail, kumwail wia met ong katamanki. Nin duwehte kahnimw nan pwanato, e ketikihda dahlen wain ieu mahsanih, Dahlen wain wet, iei sapwellimen Koht inou kapw, me wiawihkihda nta. Ansou koaros me kumwail kin nim, kumwail pahn kin kataman. Met wehwehki me ansou koaros me kumwail pahn tungoale pilawa wet oh nimahsang dahlen wain wet, kumwail kalohki kohlahn Kauno, lao e pahn ketin sapahl. Emenemen en kasawiada pein. Duwehte Kaun Sises, ih ko me ketin pangpangala pwehn lokolok oh kohla. E ketikihda pilawa ieu, kapin kalahngan kihong Koht, ketin pil tikipeseng. Sahs kapw. Semes Koht, ke pahn iang sohte sohte ngehi sang kilelpen sapwellimar lipok, sansal kohdo. Se peki, mahk kihong ih soahng koaros, sapwung ih koaros. Se peki ren pwilipwiliki, kamarainiki, rong. Anahne se doula ansou kis me sapwellimar koasoandi, sapwellimar inou, sapwellimar limpoak, sasalo, emenemen kis men pwurehng. Kilelen sapwellimar limpoak, emenemen kis. Kaping kalahngan kihong Sises kohkihla emenemen kis. Kalahngan ko maing Semes Koht. Peki ih en kasalehda koaros, soh koaros, emenemen kis me sansal. Pwekada ien sapwellimar limpoak. pahn pahn koaros me kumwail en kin nim, kumwail en kin nim. En nimenseng koaros. Koaros alehier. Kitail wiahki ehu. Douluhl en Kaun Sises Krais, me kin ieiang kumwail koaros sang met. Sahpw Kaudiahl pwuhk namba 56, ire 1. Mahsen Koht Kihpene Pohl, namba 384, kapakap meirong en Sande sasapwatodahn Lester Sekreia. Pohl namba 384. ansou mwahu, menseng kohieng ihs koaros me pahn pidada sahsi program rahnwet. Wia kaping ong koaros koaros. Sang noumwahs iei kak en kankanamaier. Sahsi en sang kak en sang. Lel pwongki nan sahsi. Ih koaros sahsi en. Uta pahn transport, nan koul kapai eisek, sap kapai kapai, sang rehn sahsi 1,000. Kalahngan oh popohl en Samatail Koht oh atail Kaun Sises Krais en ketin ieiang kumwail sang met oh mwolahte. Amen. Koaros ketidi oh ansoun kasalehiong report en mwomwohdiso sang Sounkomour.